Gwyliwch ac ymunwch yn y symudiadau canlynol. Sefwch gyda'ch cefn yn syth. Gosodwch eich traed ychydig ar wahân, yn wynebu 5 munud i un. Codwch eich braich dde i fyny uwch eich pen. A gosodwch eich llaw chwith ar eich clun chwith. Ar ôl 4, anadlwch mewn gan symud eich braich dde yn raddol drosodd i'r ochr chwith i gyfrif o 4. Yna, chwythwch allan am 4 ceiriad gan symud eich braich dde yn ôl i'r safle gwreiddiol. Barod? 1, 2, 3, anadlu, mewn, 2, 3, ac allan, 2, 3, 4. Ardderchog ac ymlaciwch. I ailadrodd yr ymarfer yma ar eich ochr arall, oedwch y clip fideo nawr. Codwch eich braich dde uwch eich pen, ond gosodwch eich braich chwith yn rhydd wrth eich ochr. Y tro yma, wrth anadlu mewn, symudwch eich braich dde yn raddol i lawr tuag at eich troed chwith i gyfrif o 4. Yna, chwythwch allan am 4 ceiriad gan symud eich braich dde yn ôl i fyny i'r safre gwreiddiol. Barod? 1, 2, 3, anadlu, mewn, 2, 3, ac allan, 2, 3, 4. Ardderchog ac ymlaciwch. I ailadrodd yr ymarfer yma ar eich ochr arall, oedwch y clip fideo nawr. Ceisiwch amrywio'r ymarfer yma gan ddefnyddio ceiriad o 8 a defnyddio symudiadau corff gwahanol.